Yella yiwen ilemẓi yesɛa tameddakelt, yessen-itt di tesdawit, iḥemmel-itt mliḥ mliḥ. Yiwwas deg wussan qqimen akkagini deg ujardin, tafsut d tafsut, ijeǧǧigen, wa ad d-isuffeɣ i wayeḍ deg iḥulfan-is. Daɣen ula d nettat tḥemmel-it mliḥ mliḥ. Lweqt-nni deg wag as-yeqqar: "Kemmini d tafat-iw, kemmini d tafsut-iw, kemmini d tasarut n ddunit-iw, kemmini akka, kemmini akka", iṣuni-yas-d i teqcict-nni umisaj. Mi tt-iwala akken teddem-d apurṭabl-ines, tuɣal d tawraɣt. Yuɣal as-yeqqar: "Acu akka? D lxir kan?" Tenna-yas-d: "D amisaj-nni les unités." Netta umeɛna ur yumin ara. Tuɣal d tawraɣt akkagi. Umeɛna tayri-nni tugar ccek-nni-ines. Ibeddel-as awal. Kemmlen taswiɛt-nni qeṣṣren almi ɛyan, yal yiwen iruḥ s axxam. Deg yiḍ-nni yurga. Yurga am akkenni ileḥḥu deg ubrid. Deg ubrid-nni yeččur d azuliɣ. Iruḥ ad yeddem apurṭabl ad iwali acḥal ssaɛa. Teɣli-yas tsarut ar uzuliɣ-nni. Mi iruḥ ad yeddem tasarut-nni, am akken d afus ad t-ijebbed d akessar daxel uzuliɣ-nni. Acu d ssiɛqa-yagi? Yuɣal yessenser-d iman-is, dɣa yedduqes-d. Yedduqes-d si targit-nni. Azekka-nni, yeḥka-yas i yemma-s targit-nni. Yuɣal yenna-yas: "A yemma, i yellan, i yellan. Urgaɣ ayagi, urgaɣ ayagi." Yemma-s-nni yeffeɣ-itt leɛqel. Yuɣal tenna-yas: "Ay a mmi, tirga mxalfa. Ncallah ala lxir ay yili." Yuɣal tenna-yas: "Ruḥ tura a mmi, ur ttxemmim ara aṭas ɣef targit-agi. Ncallah ad teffeɣ s lxir, ncallah. Ttkel ɣef Rebbi, ur ttagad." Akken waḥed 3 yyam, yessawel-as i tmeddakelt-nni-ines. Yenna-yas: "Ad nemẓer." Mẓren, qqimen ad setten imekli, yeṣṣuni-d upurṭabl. Mi twala amisaj-nni, tuɣal diɣen d tawraɣt. Wagi diɣen ikcem-itt ccek. As-yeqqar: "I yi-d-tefkiḍ apurṭabl-nni?" Yenna-yas: "Ass-agi i yi-d-tefkiḍ apurṭabl-nni." Yuɣal tin as-teqqar: "Ur k-ttakeɣ ara apurṭabl-agi-nni." Yuɣal yenna-yas: "Ma yella tugiḍ i yi-d-tefkiḍ apurṭabl-nni, ayen akken yellan gar-aneɣ, ḥseb-it yekfa." Ur yeɛriḍ ara akk-nni, as-iruḥ akken nniḍen, i wakken ad s-d-yini ɣef acuɣer i tettuɣal d tawraɣt neɣ anwa i s-d-yettceggiɛen les messages. Yuɣal yekker-d, iruḥ-d, yeǧǧa-tt akkenni. Yenna-yas kan: "Ayen yellan gar-aneɣ yekfa", iruḥ-d. Nettat teṭṭerḍeq d imeṭṭi, amek ara texdem? Aziɣ mani tinna tella thedder akked yemma-s n uqcic-nni. Aqcic-nni yella ziɣ mani yesɛa une tumeur. Yettdawi-tt yerna stade avancé. Nettat yemma-s-nni, mi thedder akked teqcict-nni, tenna-yas ma yenna-yam-d ɣef lehlak-ines. Yuɣal tenna-yas ur yi-d-yenni ara. Tenna-yas i yellan, i yellan, i yellan. Yuɣal tenna-yas nekk mmi-m-agi-ni, ama yedder, ama yemmut, aql-iyi yid-s. Yuɣal tameṭṭut-nni, si lǧiha tefreḥ imi d-tufa taqcict-nni. Si lǧiha nniḍen, tɣaḍ-itt teqcict-nni amek ara texdem asmi ara yemmet uqcic-nni. Xaṭer tameṭṭut-nni tuyes mmi-s. Yuɣal aqcic-nni, yuɣal-d s axxam. Yuɣal-d s axxam, yeqqim tɛedda aggur, ur tt-iwala ara. Yekkes apurṭabl, yezga yettaɛzal iman-is. Yemma-s-nni amek ara texdem, ur s-d-tenni ara ɣef teqcict-nni, teǧǧa-t kan akkenni. Wagi yetteffeɣ kan akka mindak. Mindak kan i yetteffeɣ, yesfukkes-as-d i tayri-nni, i lehlak-nni-ines ixeddem deg-s. Ay yuɣal, yufa-d iman-is teḥreṣ mliḥ mliḥ. Ma d tinna tenṭer meskint di leḥzen, deg imeṭṭi, xaṭer-nni teẓra diɣenni belli winna d amuḍin. Diɣen d acu tt-yenɣan mliḥ mliḥ, les messages-nni mačči d lɛebd, argaz nniḍen i sen-id-iceggan, d yemma-s i sen-id-iceggan yernu ur s-tenni ara. Almi d yiwwas teffeɣ-d yemma-s-nni, temsefham akked teqcict-agi ad mẓrent. Ad mẓrent. Winna tikkelt-nni yeffeɣ-d. Yeffeɣ-d, iwala taqcict-agi thedder akked tmeṭṭut. Taqcict-agi-nni xaṭer-nni tezzi-d s weɛrur, tɣumm tameṭṭut-nni akkagi. Tettban-d belli d tameṭṭut, mi tɣumm-itt. Yuɣal yewhem. Yuɣal yuẓa ɣur-sent, yufa-tent ad ttrunt i snat yid-sent. Yuɣal as-yeqqar i yemma-s-nni: D acu ara txedmeḍ akked tagini? Ḥader anda i kem-ttwaliɣ teqqimeḍ ad theddreḍ akked tagini. Yuɣal s imeṭṭi tḍewwer-d yemma-s-nni, tenna-yas: A mmi, teẓra kullec acḥal ayagi. Teẓra ɣef lehlak-ik. Les messages-nni tt-id-ittalḥaqen, d nekk i s-d-yeqqaren. D nekk i s-yeqqaren atan yexdem la chimio ass-agi. Ḥader d acu t-yettaɣen. Yuɣal winna iṭṭerḍeq d imeṭṭi. Yettru akkenni, ur yeẓri amek ara yexdem. Lehlak sya, ccek syagi, tidet syagini. Iruḥ irwel-d. Irwel-d, yettazzal tinna tetbeɛ-it-id. Yettazzal tinna tetbeɛ-it-id. Yuɣal wwḍen-d almi d yiwen umkan, yeḥbes winna. Amkan-nni d ifri. Yuɣal a s-teqqar: Di leɛnaya-k semmeḥ-iyi. A s-teqqar: Semmeḥ-iyi di leɛnaya-k. Yuɣal iḍewwer-d ɣur-s akken s imeṭṭawen, a s-yeqqar: D kemmini i yi-isemmḥen. Ddunit-iw am yifri-agi. Acḥal ayagi m-d-ṭṭfeɣ afus alma d ifri-agi. Ad d-yaweḍ yiwen wass, nekkini ad ruḥeɣ deg yifri-agi, kemm ad tbeddeḍ dagini. I yi-d-tetbeɛeḍ, ah, ad teqqimeḍ, ad thelkeḍ. Akken txemmeḍ tḥeṣleḍ. Yuɣal terra-yas-d, tenna-yas: Ẓriɣ kullec fell-ak, seg wasmi i k-id-yebda ar ass-agini, ẓriɣ kullec fell-ak. Nekkini qebleɣ ayen akken illan deg-k, xaṭer-nni ḥemmleɣ-k, ur yi-d-tuqiɛ ara lmeɛna. Aseggas ɛiceɣ d lɛebd-nni ḥemmleɣ, yugar ddunit ara ɛiceɣ akked lɛebd-nni ur ḥmileɣ ara. Yuɣal ttrun, ttrun, kemmlen tudert akkenni, ixḍeb-itt-id, yuɣ-itt, iwweḍ leɛfu Rebbi. Tinna teqqim d taǧǧalt.